Wid tid i ɣ-d-ittwalin, azul d ameqqran fell-awen, anda ma tellam, yid-wen zzin am yal tikkelt. Akken teḥṣam, kmi d-yebda waṭṭan-agi, le coronavirus, neɣ le Covid-19, neɣ le Covid-19, neɛreḍ nsiya i wakken ad ndewwer i kra n temdinin dagi di Marikan, i wakken ad nẓer amek Iqbayliyen i yettidiren dinna, neɣ aɣref amarikan i d'une façon générale, amek i yettqabal aṭṭan-agi, le Covid-19. Tura aql-aɣ dagi di New York d New Jersey, donc ilaq ad teḥṣum d akken attan tlul-d une cellule de crise i wakken ad tqabel les cas les plus urgents deg la communauté n dagla-nneɣ. Donc les aides timezwura ad ilint beaucoup plus i les cas les plus urgents. Umbeɛd, en fonction des aides qu'on va recevoir deg lɣaci, donc akken ad ɣ-d-ɛiwnen yimdanen, ahit on va élargir les aides n dagla-nneɣ. Donc la vidéo n wass-agi, c'est beaucoup plus une annonce i wakken ad d-nini i yimdanen d akken attan tlul-d la cellule de crise-agi Covid-19 New York, New Jersey. N'hésitez pas à ɣ-d-contacter via les contacts ad d-neǧǧ dagi deg la vidéo-agi. Ilaq ad teḥṣum d akken ad nuɣal dans les prochains jours plus en détail s les vidéos nniḍen. Donc d acu i awen-d-nini, ttḥadaret iman-nwen, ttɣimat deg yixxamen-nwen, en attendant ad s-d-afen lḥel i waṭṭan-agi. Donc i tikkelt nniḍen illa-d yid-wen zzin, tanemmirt tameqqrant. Azul fell-awen. Azul fell-awen ay aytma. Ɣur-wen Nabil Ɛidun. Akken i tettwalim ay aytma, ussan-agi ineggura, yeɣli-d fell-aɣ waṭṭan d ameqqran. Yeɣli-d fell-aɣ lehlak iwumi qqaren Covid-19 neɣ Covid-19. Tettwalim acḥal n terwiḥin yewwi, ur neɛlim ara acḥal ara yawi yid-s. Ay aytma, akken i nettwali, twali tamnaḍt n Leqbayel amek i dduklen way gar-asen, i wakken ad mɛawanen, i wakken ad myerfaden way gar-asen. Ay aytma, nekkni s ilemẓiyen n Leqbayel dagi di New York, New Jersey, nxemmem, nenna-yas ilaq ad nemɛawan, nekrey-d la cellule de crise i wakken ad nemyerfad way gar-aneɣ, i wakken ad nili d ajerriḍ n tuqqna gar widak i d-yettɛawanen akked widak yeḥwaǧen. Akken i wen-d-nenna, d nekkni ara yezwiren ad d-yefken, nekkni ara yezwiren ad iɛawnen. Neẓra ay aytma, nekki zemreɣ ad ɛawneɣ tlata, rebɛa, i zemreɣ ad ɛawneɣ. Mi ma ternam-d akkit, yal yiwen deg-neɣ ad iɛawen tlata, rebɛa, xemsa, ad nemyerfadem, ad nemyeɛqalem. La crise-agi ad tewwet ad tɛeddi. D ṣṣeḥ ur neẓri ara acḥal i s-d-mazal, walakinnahu ilaq ad nemyerfadem. Ay aytma, akkagi, lawan-agi d-heddreɣ yid-wen, llan aṭas n lɛibad ur yufin ara d acu ara ččen. Llan aṭas n lɛibad ur yufin ara amek ara xellṣen lekra n yixxamen-nsen. Llan aṭas n lɛibad i yesɛan isteqsiyen, ur yufin ara les réponses i yisteqsiyen-nsen. Ay aytma, d lwaǧeb ad neddaklem, ad nemyerfadem, ad nemyeɛqalem. Ur sṭewwileɣ ara fell-awen ay aytma, bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, ilaq ad tḥadrem iman-nwen. Ilaq ad teqqimem deg yixxamen-nwen. Tarwiḥt ɛzizet, ḥadret tarwiḥt-nwen. Tiɣri-nneɣ ass-agi-nni, nefka-tt-id i Leqbayel yellan dagi di tamaḍt-agi n New York neɣ New Jersey, akken teẓram belli lvirus-agi yefka axeṣṣar, ulac win i d as-iheggan, ulac wi yeẓran ad d-iruḥ wannect-agi-nni. Tegra-d kan nekkni tura ad d-nefk afud-nneɣ s Leqbayel yellan dagi di tamaḍt-agi-nni. Kul yiwen ad d-yefk afud-ines, ilaq ad teẓrem belli ulac wi yeẓran ad teḍru akkagi-nni, ulac wi yeẓran acḥal ara teqqim. Donc, yella wi izemren ad iɛac 3 chur, yella wi izemren ad iɛac cehṛin, yella win ur yeẓran ara amek ara ixelleṣ le mois-agi d-iteddun, yella win ur nesɛi ara tura d acu ara yečč, llan wigad msakit helken, ulamek i d-ffɣen ad ruḥen ad d-qḍun. Annect-agi irkelli, s la cellule de crise-agi-nni, nebɣa ad nrégli ciṭuḥ lmacakil, neɣ ad d-nawi afud n lemɛawna-nneɣ sɣur-neɣ, u s yis-wen, s yis-neɣ i nezmer ad nexdem annect-agi-nni. Donc neḥwaǧ afud-nwen ula d kenwi, akken teḥwaǧem afud-nneɣ, akken yeḥwaǧ yal yiwen d aqbayli. Azul fell-awen. Donc, dans le but bac ad nréussi la mission, la cellule de crise-agi-nneɣ, donc laqen-aɣ les donneurs de fonds. Laqen-aɣ lɣaci ad contribuin. Widak ad d-ifken tadrimt, neɣ widak ad d-ifken le produit, sselɛa, lxeḍra, aksum, ayen ḥwaǧen lɣaci, bien sûr, selon la demande. Donc, neḥwaǧ aṭas lɣaci. Donc, nḍalab-awen-d, je fais appel à tout le monde, win izemren ad d-iɛawen, ad d-iɛawen. Donc, les fonds sont la bienvenue. En même temps, neḥwaǧ lɣaci ad ɣ-solliciter widak iḥwaǧen. Les vrais nécessiteux, neḥwaǧ ad ɣ-solliciter, ad afen lemɛawna ɣur-neɣ. Question la transparence. Ad s-nini i lɣaci, kra n win ad d-ifken lḥaǧa, yesɛa le droit, ad s-nefk les comptes i ilaqen. Les comptes, ça veut dire ad iwali la traçabilité n yidrimen-is. Anda ruḥen idrimen-is, anda ttwaṣerfen, avec plaisir ad sen-d-nefk les comptes-agi-nneɣ. On insiste sur une chose, c'est l'anonymat. Win yebɣan ara ad yettwabder yisem-is, yefka-d lḥaǧa, yebɣa ad yettwabder yisem-is, anect-agi ad yeqqim dans l'anonymat. Widak i ɣ-d-sollicitin, bɣan lemɛawna, les nécessiteux-agi-nneɣ, jamais, c'est une promesse, jamais ad ndévoiler les noms-nsen, bac ad neqqim ad nexdem di tuṣṣra, di laman. Concernant les contacts, tzemrem ad yi-d-tsawlem, neɣ de préférence ad yi-d-textim bac ur ttṛatiɣ ara les messages-nwen, numéro-agi n téléphone, 201 737 1788. Ad s-d-ɛawdeɣ, 201 737 1788. I wagi d nekkini, Samir Mexluf, la plupart de la communauté ssnen-iyi. Je voulais rajouter un point très important. Donc, dans les brefs délais, nekkni ad ntraiter les cas les plus urgents, donc les plus nécessiteux, widak yeḥwaǧen dans l'urgence. Donc, ad nezwar deg-sen. Donc, merḥba yes-wen. Sawlet-iyi-d anytime, ur ttsetḥit ara. Aslama-nwen, merḥba yes-wen. Ncallah ad nemyager i taswiɛt wessiɛen, u ad iɛeddi kullec di talwit. Tanemmirt-nwen.